Khulumbaikha takhuk tei bukhuk song, tai lamsogo ani o channel o. Phaidi chwng tini kaisa kwtal job notification nailainai. Obo wngkha Indian Institute of Entrepreneurship ni hoite kaisa support khaijak NGO, Ganadut Social Welfare Centre, Agartala, Tripura. Borok oro belaino urgently no borok nangwi tongo. Post ni bumung wngkha Cluster Development Executive, short form wngkha CDE. Nangwi tongo borok Chorilam Bamboo Handicraft Cluster Sipaijala Tripura ni bagwi for Spurti Cluster. Naidi oro bo swijak no, supported by Indian Institute of Entrepreneurship, tai o job wngkha contractual basis. Tai o job ni bagwi qualification nangnai graduate haya khe ba post graduate. Tai local language saimano nangnai, computer, accounting, communication, leadership, tai interpersonal skill. Tai o job ni bagwi borok preference rwnai jara experience gwnang, minimum 1 year in livelihood development activities program with NGO and government agencies. O job ni bagwi interest tongnai rok norok janija CV ready khaidi, tai noni photo thepadi. Aboni pore oni email address o norok noni CV rohordi. Boroni email address wngkha ngogswc@yahoo.in. Tai kaisa email ID tongo, obo wngkha rudropal100@gmail.com. Spelling wngkha rudrapaul100@gmail.com. Tai kaisa email address tongo, obo wngkha swapan.chk235@gmail.com. Spelling wngkha swapan.chk235@gmail.com. Takhuk tei bukhuk song, ang nokno sana muchungo, norok o job apply khainani swkang norokni je swngna muchungma tongmani, norok abo swngwi mannai. O jaga bongni mobile number bo rwjak tongo. Mobile number wngkha 7005280331. Norok o job ni bagwi apply khaimannai before 26/7/2021. O jorani bisingno norok o job ni bagwi apply khaimannai. Takhuk tei bukhuk song, tai to oro kunu naijaknai kwrwi, kha khaio aswkno. Norok apply khaina muchungkha hwnkhe ba dakti dakti no apply khaibaidi. Tini ni bagwi aswkno, khulumbaikha.